Os di'ch llofft chi'n llanast a'ch wardrobs chi wynab I weirad, dyma'r rhaglen I chi. Tŷ bach yn hoarder. Bach. Croeso I Ffasiwn Drefn. Ffasiwn lol, sy'n Dwi'n mynd I licio hon. Mae Gwennan a finna yng Nghaerdydd yn llawn brwdfrydedd ac yn ysu I gyfarfod ein cyfrannydd nesa ni, Rhian Williams. Pwy di? Dwi'n gwybod pwysig, ond mae'n I fydd yn Rhian di O, ia, dillad ti dyn nhw, ia. Mae Rhian sy'n gweithio myd drama a theledu angen help I leihau I chasgliad o ddillad ac I greu cwpwrdd dillad mwy pwrpasol. Ie, mae ddi angen e. Be ti'n mynd o'i hun, lle? Pan weles I stafell Rhian am y tro cynta, O'n i'n absolutely horrified. o'n i'n teimlo bod y stafell yn flinedig, tipyn bach yn drist. Dyna safell weli hi? Ie. O, I fi, mae hwnna'n edrych yn really tidy ac yn really wag. Wyt ti'n hoffi cerddoriaeth? Dwi'n caru cerddoriaeth. Dyna pam gen I 5,000 CDs yma na. Dwi jyst ddim yn caru beth sy'n mynd fan'na. Llyfrau di na, ia. Na, CDs. So pam ma'n i'n dal cael e? CDs, pwy sy'n dal yn cael CDs? Ffrind dad fi o'r enw Andrew O'Neill. Oedd o'n gweithio yn HMV. A dde'n gwybod bod fi ddim yn licio cerddoriaeth clasurol. Felly pan farwodd oedd e'n gwybod y dial gorau arna I, beth oedd e fynd oedd I adael I gerddoriaeth clasurol I fi. Diolch yn fawr. Ie. O, fi'n caru hwnna. Savage. Mae yna ddipyn o waith yn blaen o ni. Really? Blydi symu beth o wardrobs I wardrob arall yn dreif ddim mewn boxes, ma nhw. Swn i'n licio bod yn breu ar y wal ac yn ffodus. Tomi! Na. A lle edrych lan yn y bore, gweud, haia Tomi! Waw. O, dwi'n serious? O, mae Tomi byw dy ni fan hyn nawr. Cofio bod hwn yr ceiling. Ti eisiau Dwi'n traws sylweddoli hir? cweit gymaint o tops di oedd e fi wedi gwir. Fel wardrobe fi, gyd yn ddi. Ie. Fysa chi'n cael gwared o? Y cwbl lot. Os deith angla, bydd hi'n iawn. Angla Tomi. Fel rhywun sy'n dros hanner cant, sem eisiau gwisgo dillad camouflage. Na, so i'n Tony Hawk. O, mae wedi bod yn yr armi. A mae hon yn Gucci. Cwtsi air. Si, y peth gynta dwi'n licio, a mae'n Gucci. Gyda llyfiau. O, y bec di hwnnw, de. Ie. O, hwnnw bec dryd, ydi. Yndi. Fi wedi gwisgo hon unwaith mewn BAFTAs. Y name drop-in fyna. Ie. Hon am neu cyrtans efo fo. Ar ddechrau'r siwrna yma, mi oedd stafell weli Rhian yn edrych chydig yn drist ac yn ddidrefn. Dim yr un stafell na di. Cyn di hwn, yr un di hwn. O, ia. Cwr big reveal nawr. 1, 2. Na i wan, ia. Ia, taid. 3! Oh my gosh. Oh my gosh, mae'n beautiful. Wow! Am hwnna'n lovely. Mae hwnnw'n lush. Os oes da fi cwyn, Ie. lle mae Tomi? A pryd mae Tomi di mynd. O, ddech chi'n gofio nhw'r pryd, fi? Do, mae'n bod yla'n interesting, di. Ble mae Tomi, ble mae Tomi. Mae Tomi bellach wedi fframio na'r ochr. Yay! Yes! No. Mae nhw wedi fframio Tommy. Na. Dwi'n caru hwnna, hwnna'n brill. Touch lovely. Swn i'n beth i sbio ar beth fel ydy. Wel, o'n i'n meidio o'r pryd. Na, Na, y pryd, iawn, dim ond. sa well gen i sbio ar chwarter awr o adverts, dwi'n meddwl.